Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ikhwani fi din wa akhwati fillah al-musyahidun al-kiram, hafizakumullah. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan nikmat yang Allah Subhanahu wa taala limpahkan kepada kita semua, sehingga dengan nikmatnya itu kita bisa melakukan aktivitas-aktivitas kita, terkhusus ketaatan-ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah Subhanahu wa taala berkenan menerima amal-amal saleh kita, ketaatan-ketaatan kita, dan semoga amal saleh yang telah kita laksanakan bisa menjadi bekal terbaik kita untuk berjumpa Allah Subhanahu wa taala kelak. Salawat dan salam senantiasa tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada para sahabatnya, kepada keluarga beliau, para sahabat beliau, dan orang-orang yang setia mengikuti petunjuk beliau sallallahu alaihi wasallam hingga hari kiamat kelak. Tayyib. Ini adalah pertemuan yang kedua, yang sebelumnya di pertemuan pertama telah kita jelaskan atau telah kita sampaikan tentang muqaddimah daripada sunnah yang terlupakan dan larangan yang menyebar luas. Di pertemuan yang kedua ini kita lanjutkan lagi setelah beliau menyebutkan tentang al-muqaddimah. Sekarang beliau menyebutkan tamhid. Dalam tamhid ini beliau menjelaskan pengertian daripada sunnah itu dan maksud daripada kenapa beliau menyebutkan sunnah di sini. Apa yang dimaksud dengan sunnah di sini? Ya, yang beliau sebutkan. Kata beliau di dalam kitab beliau ini, as-sunnatu idza atlaqatis sunnah yuradu biha sunnatur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sunnah itu, apabila kata sunnah itu dimutlakkan, ya, maka maksudnya adalah sunnatu ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka artinya adalah sunnah Rasul. Ya. Sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam itu apa? Wa hiya tariqatuhu allati kana 'alaiha fi ibadatihi wa akhlaqihi wa muamalatihi. Yaitu cara hidup beliau sallallahu alaihi wasallam, ya, di dalam ibadah, kemudian di dalam akhlaknya, serta di dalam muamalah-muamalah beliau, ya. Bagaimana cara beribadahnya beliau, bagaimana cara bermuamalahnya beliau, bagaimana beliau berakhlak, ya. Ini adalah sunnah kalau diartikan secara mutlak. Sehingga fahiya aqwaluhu sallallahu alaihi wasallam wa af'aluhu wa iqraratuhu. Maka sunnah di sini adalah perkataan-perkataan Nabi, ya, perkataan-perkataan beliau sallallahu alaihi wasallam, kemudian perbuatan-perbuatan beliau sallallahu alaihi wasallam, serta ikrar atau penetapan-penetapan beliau sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya hadhihi hiya sunnatu bisyakli am. Nah, ini sunnah kalau diartikan secara umum, ya. Kalau sunnah diartikan secara umum artinya cara hidup. Cara hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari ibadah beliau, akhlak beliau, muamalah beliau, ya, setiap ucapan beliau, perbuatan beliau, serta ikrar, penetapan dari beliau sallallahu alaihi wasallam, maka itu adalah sunnah, ya, sunnah secara umum. Fahiya at-tariqah, yang artinya adalah cara hidup. Ya, sunnah secara umum artinya cara hidup. Wa yutliqu al-fuqaha sunnah. Dan para fuqaha mereka mendefinisikan arti daripada sunnah itu. Sini beliau melanjutkan, ala kulli ma amara bihi asy-syari' laisa ala wajhi ilzam. Kata beliau di sini, ya, ini disebutkan oleh
fuqaha, mereka mengartikan sunnah itu adalah setiap apa yang diperintahkan oleh syari'. Ya, setiap yang diperintahkan oleh syari', laisa ala wajhi al-ilzam, bukan secara wajib, bukan keharusan, ya, bukan keharusan. Wa huwa alladhi yuthabu fa'iluhu wa la yu'aqabu tarikuhu. Sehingga yang mengerjakannya ia akan mendapatkan pahala, ia akan mendapatkan ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala, dan tarikuhu wa la yu'aqabu tarikuhu, dan orang yang meninggalkannya dia tidak mendapatkan sanksi, ya, dia tidak mendapatkan iqab. Wa hiya al-muradah fi safhatina al-atiyah. Nah, kata beliau di sini, makna inilah yang dimaksudkan dalam lembaran-lembaran ini. Ya, di dalam buku beliau ini yang beliau maksud sunnah-sunnah yang terlupakan di sini, sunnah-sunnah yang apabila dikerjakan mendapatkan pahala, mendapatkan ganjaran, dan orang yang meninggalkannya ia tidak mendapatkan sanksi. Artinya bukan wajib, ya, hanya sekadar amalan-amalan sunnah yang akan beliau sebutkan di dalam buku beliau ini. Fahiya amalun yatarajjahu fi'luhu ala tarkihi wa yuthabu fa'iluhu wa la yu'aqabu tarikuhu. Yang mengerjakannya, kata beliau, mendapatkan pahala, dan yang meninggalkannya dia tidak mendapatkan sanksi. Kemudian beliau di sini menyebutkan sebuah hadis qudsi, ya, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ma yarwihi an rabbih. Kemudian beliau menyebutkan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, meriwayatkan dari Rabbnya, an rabbih, wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Dan tidaklah hambaku terus mendekatkan dirinya kepadaku dengan amalan-amalan nawafil, dengan amalan-amalan sunnah, ya, hatta uhibbahu, sampai aku, kata Allah Subhanahu wa taala, mencintainya. Ya, ketika seorang mengamalkan amalan sunnah, ini salah satu keutamaannya adalah sebab datangnya cinta Allah Subhanahu wa taala kepadanya. Allah akan mencintai dia, ya. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala, fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijluhu allati yamshi biha. Kata Allah Subhanahu wa taala, dan jikalau aku sudah mencintainya, mencintai hambaku tadi, ya, ketika hamba melakukan amalan-amalan sunnah, setelah melakukan amalan-amalan yang diwajibkan oleh Allah, kemudian dia melakukan amalan-amalan sunnah, amalan-amalan nawafil, maka ini sebab yang bisa mendatangkan cinta Allah Subhanahu wa taala kepadanya. Artinya dia akan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika Allah mencintai seorang hamba, ya, ketika Allah Subhanahu wa taala mencintai seorang hamba, maka kata Allah Subhanahu wa taala, aku adalah pendengarannya yang dengannya dia mendengar, penglihatannya yang dengannya ia melihat, tangannya yang dengannya dia bertindak, dan kakinya yang dengannya dia berjalan. Artinya di sini Allah Subhanahu wa taala menjaga dia. Pendengaran dia dijaga oleh Allah, penglihatan dia dijaga oleh Allah, tangan dia dijaga oleh Allah, kaki dia dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Tentunya dijaga dari apa? Dijaga dari hal-hal yang bisa mendatangkan murka dari Allah Subhanahu wa taala. Ya, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala dari hal-hal yang diharamkan atau dari hal-hal yang bisa mendatangkan murka Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala, wala in sa'alani la u'tiyannahu. Orang yang mengamalkan sunnah kemudian dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, ketika Allah mencintai dia, Allah jaga dia. Ketika dia meminta, kata Allah, maka Allah Subhanahu wa taala pasti akan berikan. Ini keutamaan yang begitu luar biasa bagi orang-orang yang mengamalkan amalan sunnah. Wala in ista'adani
la u'idannahu. Apabila dia memohon perlindungan kepadaku, maka Allah Subhanahu wa taala, kata Allah, aku pasti akan memberikan perlindungan kepada dia. Ini hadis yang begitu luar biasa yang menjelaskan tentang keutamaan orang yang mengamalkan sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, amalan-amalan sunnah. Maka dengan kitab ini ya, biidznillah, kita berusaha mengambil faedah di sini, mencari tahu hadis-hadis Nabi, mencari tahu sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian kita berusaha untuk mengamalkannya ya. Dengan mengamalkannya, harapannya Allah Subhanahu wa taala mencintai kita. Dan ketika Allah Subhanahu wa taala mencintai kita, maka kita akan dijaga oleh Allah. Ketika kita meminta, maka Allah Subhanahu wa taala akan berikan. Pasti Allah akan berikan. Dan ketika kita meminta perlindungan kepada Allah, maka Allah akan berikan perlindungan kepada kita. Ini keutamaan yang begitu luar biasa bagi orang-orang yang mengamalkan sunnah Nabi. Ya, amalan-amalan sunnah ini. Walaupun amalan sunnah ini apabila dikerjakan mendapatkan pahala, dan apabila ditinggalkan tidak mendapatkan sanksi, kalau kita punya kemampuan untuk mengamalkannya, kenapa tidak diamalkan? Dan sungguh kita merugi ya ketika kita mampu untuk melakukan amalan-amalan sunnah, tapi kita tidak mau mengamalkan amalan sunnah tersebut, kita malah melalaikannya ya. Kita termasuk orang-orang yang merugi. Akhirnya kita tidak mendapatkan keutamaan yang begitu besar yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang disebutkan oleh Nabi di dalam hadis qudsi ini. Nah, ini adalah tamhid ya, pendahuluan atau sebelum memasuki pembahasan-pembahasan tentang sunnah-sunnah yang terlupakan. Tapi mungkin sampai di sini dulu pembahasan kita pada kesempatan kali ini atau pertemuan kedua ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kemudahan kepada kita untuk bisa menyampaikan apa yang ada di dalam kitab ini. Kemudian kita memohon kepada Allah, semoga Allah memberikan kepada kita taufiknya ya, pertolongannya, sehingga kita bisa mengamalkan sunnah-sunnah yang sudah terlupakan ini ya. Barakallahu fikum, wallahu taala a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Muttafaqun alaihi.